Hariho entakimazire ezibire battery kuruga omu motoka emwe erikukora enguuto namba UG 2864 kashare W kandi obwo emotoka egi etwire nekomerwa pooriisi. Naku muno kandi kikubiihiza ngu ebyoma oba grader oba machines ezitwakaresivinga kuruga Ministry of Works and Transport ebitukaba nitucuriyira nituteera omuranga kumara obusumi bwingi tukabifuna nka district but kandi kikutusaasa muno ngu ebyoma batandikire kubikwata kubi. Battery ekabura, ekaibibwa kandi ebyoma tubiteire ha kicweka eki turikwesiga ekya poliisi. Grader ebintu tubipakinga hanu aha police niyo eri parking yaitu baitu turiyo tukutekaniza okuba nitugenda omu maka gaitu aga Kisambo. Akaire kanu general enquiry file emazire kuba nekingurwa aha police kandi tulindiriire investigations ezirikuruga aha police. Rdc wa Kikuube, Amlan Tumusiime yaahika aha pooriisi okwetegyereza embeera. Okuniha kwingi omu poliisi ya Kikuube nti ahabw'okuba twine DPC omurungi muno muno, twine na staff abarungi muno aha poliisi ya Kikuube enu abakozi muno so nyine okugumya kw'amaani nti baija kuseruriza kandi twija kutunga omuntu ogu ayagiibire kandi naija kukwatwa kandi ajunaanwe. Omu makuru agandi, Embura Kareju obaire nagyezaho okwiba owa mobile money ahoniire hakye okwitwa abatuura omuri Rubirizi. Entakimazire egi emanyirwe nka Tumuramye Gerald enzaarwa ya Kijurgo omuri Ryeru district eya Rubirizi. Ekyabaho omusizi agyenda aija n'enamba aha kapapura kwenda kusindika esente. Nambihabiha nti ndiho ninsindika esente. Ku naaheza kumugambira amaziina agu yaareeta, omubuuza anyoreka ngu ariho naagambira aha simu. Yanyoreka ngu naagambira aha simu manya nti ogu n'omusaho w'ekifeere. Mubuuza nti kasi iwe okaba nooyeta piki k'otakansaswire esente ezi naakusindikire aho nari nasiringye emitwaro abiri. Nti esente ezi naakusindikire k'otakazisaswire ku oriho nooyeta piki? Ati reka ngyende n'owa boda niwe araakureetera esente. Nti aa nti aho tokuza kukiikiriza nti batwibire munonga twaruha turiire kukora roosi. Naamanya niwe yandaizire akamukwata. Twakyenda kukora okwo okuba aturusya hati ngu abaire naiba owa mobile naiba omushaija omukazi akamutuma enyondo oba n'enyondo ye y'emitwaro etaano omushaija yabura nazo. Izooba omutsigazi yamuraaza omu saruuni yayeyera saruuni yoona ku bwagiire kusesa omutsigazi yakora ki? Yabura. Owa saruuni yagwa yagaruka aha kyaro. Yaija yanshanga aha duuka yangira ngu mpereze change y'emitwaro etaano. Hati ku namuhaire emitwaro etaano tiyampereza zeye ezi yabaire aine ez'okuhanisa. Yagyenda yagira ngu ninza kushashura omukazi hariya rubaju ow'amaguru then areete ekindi kandi nyowe nimpomera amabaati, emisimaari na siminti. Ebintu ebyo ku ndabaire ndiyo nimbitereeza yakwata omuhanda ku yagyenzire yakwata owa boda yagyenda. Itwe tutwire nitumuronda obutoosha ahakuba akatwiba 2021 nibwo tutura nitumuronda. Ku twabaire turi aho kyambura yaagwa emotoka y'amazita batugira ngu ogwo omuntu ou tutwire nituronda yaagira ki? Yaafeera omu mazita aho ngu emotoka emwokize yaagira ki? Yaafa. Gashakwa Ambrose Nagaba Katoto hamwe na Onesmus Ndyanabo.